วัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นิวฟาร์มพาร์คนะคะ เราจะมาทำ Q&A นอกสถานที่กันนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเรียนคณะแพทย์ที่มหาลัย Melbourne University นะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราก็เมนชั่นว่า Melbourne Uni เนี่ยเป็นหนึ่งใน Group of 8ใช่ไหมคะ Group of 8เนี่ยคืออะไรก็พูดง่ายๆมันก็เป็นมหาลัยที่อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศนะคะด้วยความที่เป็นมหาลัยชั้นนำนะคะในเชิงวิชาการแล้วก็เขาก็มีบทบาทสำคัญนะคะเกี่ยวกับงานรีเสิร์ชที่ได้การยอมรับของทั่วโลกแล้วส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดของออสเตรเลียด้วยนะคะ7มหาลัยที่อยู่ใน Group of 8เนี่ยเขาก็ติดอยู่ในอันดับ Global Top 100 ด้วยนะคะอย่างปีนี้ Melbourne Uni เขาก็อยู่ที่อันดับ37ของโลกส่วนในประเทศนะคะก็อยู่ราวๆที่1 2ไม่ก็3นะคะเท่าที่จำได้เนี่ยมันก็จะมี U Melbourne นะคะ U Sydney แล้วก็ ANU ที่เปลี่ยนกันครองอันดับ1นะคะโอเควันนี้เราก็จะมี Special Guest นะคะเขาเคยเป็นนักเรียนแพทย์เก่าที่มหาลัย Melbourne Uni นะคะเขาก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรียนแล้วก็การเข้าคณะแพทย์ที่นั่นนะคะตอนนี้แขกรับเชิญเราก็กำลังจะเดินมาแล้วนะคะเห็นไหมตาดานี่ก็คือ Special Guest ของเรานะคะหรือว่าดร.ยงแฟนเราเองค่ะใช่อย่างยงก็อาจจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาในคลิปก่อนๆนะคะเราก็จะมาเล่าประวัติเขาคร่าวๆนะคะเขาเป็นคนมาเลเซียนะคะเขาก็เรียนจบมัธยมที่มาเลนะคะจากนั้นก็เข้าคณะแพทย์ที่มหาลัยมาเลเรียกว่า IMU นะคะหรือว่า International Medical University นั่นเองก่อนที่จะ transfer มาเรียนที่ Melbourne Uni นะคะจนจบOkay, we'll start with the first question. What year did you come to Melbourne Uni and what was the process? So I started off with International Medical University, IMU, in Malaysia in 2001. Yep. Basically, I studied my preclinical tertiary years there for 2.5 years. And then we went through a matching process because it's a twinning university. And then we subsequently get transferred to the other university. And depending on the university, but I spent about 3 years in Melbourne University to complete my medical degree. Okay. And how was the interview for you? The interview basically is a group interview, Yeah. Which involves the university sending a panel. So all the university have different panels, and then we sit in a group and we do a group interview. Because Melbourne University is very popular, there was about 20 to 30 of us who sat into the interview, Yeah. and then only 6 of us were selected to enter into Melbourne University the next year. Okay. So 6 were selected from IMU. Yes. Okay. Yeah. Per semester. Yeah. Okay. Yeah. How many semesters are there in Melbourne Uni? 2 semester. So there's 12 of us end up in Melbourne Uni for that year. Okay. And what were they looking for in the candidates? So basically, they look for academic achievement, which is basically our grades in IMU, and also the communication skill, which is through the interview itself. And lastly is our curriculum vitae, Yeah. which basically shows our leadership as well as teamwork through our various involvement in various activity like clubs in the university, Okay. as well as in the high school. Okay, so can you share some of your academic achievements when you were in high school or at uni? Well, in high school, I was the prefect for a few years, and then I was involved in a few clubs as well. For example, the Red Cross as well as the chess club. And then in university, I was the president of the Wing Chun Society, which is basically a kung fu martial art, as well as the chess club and a few other clubs as well. Okay. All right. And maybe can you tell us about the medical school curriculum at Melbourne Uni? So Melbourne University for direct entry, there's 2 pathways, but for us IMU it's slightly different pathway. For the direct entry, basically you can enter at that time as undergraduate or postgraduate. For undergraduate, it's a 6-year degree, which include 1 year of research year. For postgraduate, it's basically a 4 years postgraduate degree. For us, IMU, we enter on the final 6 months
of the preclinical, which is also the theory years, and then we skipped the research year, and then we went straight to the clinical years for another 2.5 years Yeah. before we graduate from medical school. Okay, but I think now Melbourne Uni only has one pathway, isn't it? Which is Yes. postgrad only. Yep, they have changed to only postgraduate since I graduated. Okay. So how was your experience at Melbourne Uni then? It was good. Melbourne University is a fantastic university. It's very well structured, and there's good lectures, and everything is very well organized. And there was a lot of Asian there as well, so I make a lot of friends. So with good group of friends and good lectures, basically it's a fantastic experience, and it helps. Melbourne was the most liberal city at that time as well. Okay. So what happened after graduation? Being an international student that graduated from Australian University, was there any restrictions placed on you or based on your internship? Well, there's no restriction per se. However, there's a ranking system because the system to prioritize the local citizen as well as the permanent resident. Even the local student in the same state get better priority over interstate candidates. Yep. So me being an international student, but I study in a local university, I'm not very high on the system, but I'm still higher than the international candidates applying from overseas. Okay. Alright. ตอนนี้ก็สิ้นสุดการอินเทอร์วิวแล้วนะคะ Just to conclude this whole Q&A, do you have any advice to the viewers or anyone watching who want to maybe study medicine in the future? Well, basically for whoever interested to enter a medical school, start planning early, like early in the high school, because nowadays they don't just look at academic grades, they look at everything, including leadership, teamwork. So the CV is very important. You do have to work on your CV by joining clubs and involved in the high school or university activity early on. Yep. And basically shows that your leadership, teamwork, as well as even working experience as well. Okay, thank you so much for sharing your experiences with us today. Yeah, hopefully we'll see you again in the next episode, maybe. Okay, see you. Bye bye. Bye. ก็สิ้นสุดของ Q&A นี้แล้วนะคะ เราก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้นะคะ คนไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากจะ request อะไรก็เขียนไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ส่วน Q&A หน้านะคะ เราคิดว่าจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำงานเป็น intern นะคะ หรือว่าเป็น resident ในโรงพยาบาลของออสเตรเลีย ยังไงก็ฝากกดปุ่มไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้เราก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ Start off first. ก็ขอแนะนำดร.ยงนะคะ หรือว่าแฟนเราเอง เย้ Hi, I'm Yong.โอเค ก็ขอแนะนำนี่ก็คือ What's the yellow thing? I don't know. Please unbalance.